náttúrulega styrkur koldíoxíðs í andrúmslofti hefur farið mjög ört hækkandi út af bruna af jarðefnaeldsneyti síðan iðnbyltingin varð og þetta náttúrulega er að hafa mikil áhrif á loftslagið hjá okkur. Verkefni mitt snerist að skoða bindingu á kolefni í basalti eða sem sagt koldíoxíði og ég var það bæði að meta bara bindi möguleikana, bara hversu mikið af koldíoxíði þú getur bundið í steindum í basalti og svo var ég að skoða gögn úr niðurdælingatilraunum á Hellisheiði að meta svona hversu hratt og hversu mikið við værum að binda af því koldíoxíði sem við dældum niður þar. Ekki nóg með það að við séum að losa okkur við koldíoxíði heldur nýtist þessi lausn líka til að losa okkur við brennisteinsvetni og það erum við að gera upp á Hellisheiði líka. Við erum að taka megnið af því brennisteinsvetni sem að kemur frá virkjuninni og binda það í glópagulli í basaltlögum. Karpfeigsverkefnið sjálft sem að ég vann mitt doktorsverkefni við, að það er að klárlega eina af þeim lausnum sem að munu geta nýst sem vopn í baráttunni gegn hnattrænni hlýnun. Og þá ekki bara á Íslandi, að því að basalt sem er það sem við þurfum til þess að binda koldíoxíði sem steind, við þurfum eitthvað svona hvarfgent berg og það er algengasta bergtegundin á yfirborði jarðar.